Ntawm no peb los saib tus nyuam qaib no na. Nej pom tus nyuam qaib no xwb ces nej paub tias ua lub neej ntsuag niam ntsuag txiv ces nyuaj npaum li cas no na. Tiag mas nyuam qaib no mas lub sij hawm tam sim no mas nyuam qhuav 5 moos tawm xwb mas nws tsis tau txog nws lub sij hawm sawv li os. Tiam sis vim hais tias nws niam muab nws tso nws tseg lawm. Tso tseg no mas tsis tau txhais tau hais tias nws niam nws txiv tuag na, nws niam nws txiv tseem nyob os. Tiam sis tus maum mus nteg qe, nrog laus lawm yuav nteg qe dua lawm no ces tus maum tos tom ces tsis coj cov me nyuam lawm na. Ces tus no ces sawv ntxov mus no, sawv ntxov mus no los mus nrhiav noj. Yog tsis sawv ntxov mus no ces kawg tshaib plab xwb na. Sawv ntxov los kom lub sij hawm cov twb tsis tau sawv nws twb los mus khaws tej mov yus ntxuav tais diav tej na, ntxuav lauj kaub tej nws thiaj tau noj na. Ua tshaj plaws na. Ho tsis tas li ntawd xwb, lawv pw tas nws twb tsis tau pw na tus nyuam qaib no. Qaib no ces lawv pw tag nws twb tsis tau pw. Ib pliag yus twb pw tsis paub xyov pw thaum twg li os. Khwv npaum li no na, lub neej ntsuag niam ntsuag txiv. Khwv npaum no mas thiaj tsis tuag na, tsis li ntawd ces kawg tuag li xwb na. Tsis muaj niam muaj txiv coj mus noj kab lawm, noj zaub noj mov tsis muaj niam muaj txiv puag lawm ces yuav tau sawv ntxov los nrhiav kab thiab nrhiav qhauv noj li no. Seb seb nyuam qaib no na, tag kis no kuv tuaj thaij, tsaus ntuj no tas no, cov twb pw tag yeej tsis pw li. Nyuam qaib no nyuam qaib ntsuag na, qaib ntsuag, nws niam kuj tseem nyob tab sis mas nws niam tsis coj lawm ces tso cov me nyuam no seb. Tsaus ntuj luag tej pw tag los nws yeej tsis pw, yos tas li, nrhiav noj tas li, nrhiav noj tas li. Peb ua neeg nyob no, yog leej twg tsis muaj niam muaj txiv na, khwv npaum li tus nyuam qaib no ces yeej tau noj xwb na. Tsaus ntuj luag tej pw tag los yus tsis pw li, nrhiav noj tas zog, khaws tej mov tej kab no, ho kaj ntug luag twb tsis tau sawv los yus twb sawv. Tus nyuam qaib no mas nquag tiag tiag, nyuam qaib dib no. Nquag npaum no mas thiaj tau noj na, thiaj li tsis tuag na. Tsis ntawd tsis muaj niam muaj txiv coj yus ces kawg tuag xwb na. Tus nyuam qaib no yog ib qho tuam yaj zoo tshaj plaws na.